A Jesu sungah om kici mahmah napi, a hiang a Jesu sun vet lo cih khong maw, ute naute. Tua Jesu pen maw, hih Lai Siangtho gen Jesu hi lo thei hi. Khazih sungah om kici a, a Khazih sutna ah kilamdanna khat zong om lo, tuiphum zawh kum 40 bang pha kei ta. A hiang a Khazih mel lim le mel i om kei le maw, ute naute, na Jesu zuih pen sitphat huai hi. Hih Lai Siangtho gen Jesu maw, ahih kei leh nang i na pu na pa i lamtawm, na tuiphum, na AG, na Seventh Day, na RC, na UPC, na Presbyterian, nang denomination tuamtuamte i lamtawm Jesu khawng hi kha thei ding hi. Tuni-in hih Lai Siangtho Jesu tawh a kituakte maw, thakhat thu-in kikhel pah kei, ahih hang Jesu sutna ah kikhel totona om hi. Tua ciang tuhun a dahhuai mahmah, kei mimal a ka lunghimawh mahmah, ute naute. Bang hang le bang tengin Pasian tawh i kizopna cidam lo sak thei hiam? Khatna ah, hehpihna tawh na ngaihsut un. Jesu tung pan ngah ding teng bek deih in a Jesu deih lo. Jesu tung pan ngah ding teng bekin deih, a Jesu deih lo. Jesu hanga mawhmaisakna bek deih in a mawhmaisak Jesu deih lo. Tuhunte maw, ute naute, i hihna banga hong sang, i hihna banga hong it, i mawhna khempeuh hong maisak Jesu kideih hi. I la phuahte, i la sakte zong tua vive hi, hoih hi dek hi, man lo ci khang. Ahih hang na mawhna hong kimaisak hi, pai inla mawhna bawlbawl nawn ken ci Jesu kideih lo thei hi. Hih Lai Siangtho gen Jesu ahih leh maw, a nih a tonkhawm hi. One way Christian cih bang om lo hi, two way hi. Halleluiah. Jesu hanga a cidamsakna bek deih in a cina damsak Jesu deih lo. Jesu hanga a suahtakna bek deih in a suaktasak Jesu deih lo. Jesu hanga vangliatna bek deih in a Jesu sunga vangliatna in a kikhelsak ding nuntakna a uk ding deih lo. Jesu hanga na lamdang bawl theihna deih in a na lamdang bawl Jesu taktak deih lo. Jesu ki-uksak lo in a amau Jesu uk. Tuhunte tua bang tapidaw tampi tak om hi. Jesu deihna banga nungta loin amau deihna banga Jesu kawikaih. Jesu kizangsak loin amau Jesu a deih banga zang. Jesu deihna sungah ki-ap loin amau deihna sungah Jesu kai, Jesu koih, Jesu hensuk. Hihte pen maw, University of Southern California ah Christian philosopher professor Dallas Willard in hihte pen bang ci hiam cih leh vampire Christian, kausia Christian na ci hi. A Jesu sisan bek deih in a Jesu deih lo. A Jesu sisan hanga mawhmaisakna bek deih in a Jesu deih lo. Tuni-in na giate na hopih in a Topa'n kausia Christian ding deih lo hi na ci aw.